Korle Wonkoo Auntie Peggy na Ayikailey Adamafio through relief and aid. Control relief and aid no. Your Korle Wonkoo here ni Amui Michael, ni chulo ni Amui Michael ne. Your Korle Wonkoo here. If I name when ho ni me aho na me aho. Mwene Homowo gbijun. Homowo ho 2023. Auntie Peggy ke nu. Kino na ke fi ono fen no. Inuji wala ko ha de sanu e bo ha le wala an me pa di yega nu e wa yega wo efo adunu ake mene Homowo bi bone ha ta abuti ba wo efe no wo ni kanya bi wone 1000 gallon car ni machine na ekome 24 wo ka wo ma me all the seven quarters of the machine atu ekome ete choco ke mambobi ke hekume 24 Auntie Peggy through relief and aid ke jo kamefe koni ananu na ke pe koko koni si ajo ni malakwe woke Auntie Peggy ake na ni modern charge ole ani modern charge ya boale ani modern charge wala stechele ani modern charge wala na ph eme ph lo le kuna agbe ole kuna ph ole sa ko ba ma ni relief and aid through Auntie Peggy, Madam Peggy Adamafio, Madam Peggy Adamafio, free water, living it. Chairman Kanyame, Libya Renew of Ashesien, who are not working back, Korle Wonkoo. Wake lorry no 1000 gallons lorry no nipa si ehye wo twa mami ni di o mami Madam Peggy na Ayikailey Adamafio wo fela mani ake no ni ya no ebie ne man bie ko me hunkele yue ye bie ake amen papai amen ye no mo ebie no ehya me emusu nchole amro no ni ke ba ya na yawo eko na ke ba o lorry enyo no ke ba Korle Wonkoo enyo fete ninka nya wo na enyo fe sa eba eko enyo fe sa eba eko wo no juno ni wo yen mi e bie juno wo yen mi bie Korle Wonkoo mi o ke eko me lorry eko me edre eba bie no ni machine ete eba si enyo orange ko be le wete eba si enyo ma ya orange je me wo asha ma chonye le wete eba si enyo te ba se no mi muso chole no e na boni me po ase nu ose a me ke da bi ba ya na we ko ngeba o le bi mi no ba fa wo fa ka lorry ekume 24 no man enyo ke dwe amro ne ni yo ne wasa wa awo enyo o mami Madam Peggy ha wasa wa awo enyo ke ba ye Korle Wonkoo no wo ke enyo ba bia ne e fe dwe no juno ni man bi no juno nyen tenya imbe na no juno nyen tenya imbe na Ameka fi eju ko ga fi pa ne nuba ye kuto ne papa kura wa me yuo wo be mu ne obo ni ho kuma ne noni amena ne fe jo mo iha ni nyele chenye na bona ke mise fuo mu wo be bia ne Korle Wonkoo emi 1000 gallons car ekome dwe wo ke papie ekome dwe amete ameba se nyonyo wo ke Madam Peggy yo ake nu ehye me ike o dabi e pa fiber we ko afuta emusu tole no ike awe ko afata no akeba wo ye bie nyai wadon